Къардашларым, машаллагь, альгьамдулиллагь. Сыйлы Рамазан ай берди дагъы Аллагьу Таала бизге. Бугюн еттинчи гюню, етти гюн, бир жумасы нечик гетгенин де билмейбиз Рамазан айны. Таравигьлени еттинчи, сегизинчи гюню, къардашларым. Оьрегиз, оьрегиз, хантав болмайыкъ шу Рамазан айны. Гьюрметин сакълайыкъ. Неге тюгюл эсе, бурну сынсын деп айта, ай, бурну сынды, ай, эсгик болду, тёмен болду ол адам деп айта. Оьзюгер Рамазан ай да гелип, Рамазан айны ичине де гирип, дагъы Рамазан айны ичинде Аллагьу Таала оьзюнден гечип, жагьаннемни отундан азат этер йимик ишлени этип бажармагъан адамны бурну сынды деп айта. Ай, шолай адам эсгик болду деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. О саялы, къардашларым, бу ай дагъы нечакъы бола буса кёп затны чачагъан, ахыратына жыягъан, нетеген айдыр. Оьрегиз, хантав болмайыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден бир нечени гелтирейим шу Рамазан айгъа байлавлу болуп, къардашларым. Дагъы عن سلمان مرفوعا, марфу гьадисдир бу, Салман айтып риваят этген. قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان فقال. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Шабан айны ахырынчы гюню, тангала Рамазан ай бола деген гюн, бизге багъып сёйлей туруп, насигьат эте туруп айтды деп айта. أيها الناس، يا أيها الناس, эй инсанлар, деп айтды дей. قد أظلكم شهر عظيم، شهر مبارك، فيه ليلة خير من ألف شهر. Эй инсанлар, деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, сизге салкъынлыкъ этди, ай, ювукъ гелди. Дагъы салкъынлыкъ не заман эте адамгъа? Бир зат бир затгъа салкъынлыкъ, ювукъ гелди буса. Ай, лап ювукъ болду дейим. Сизге салкъынлыкъ этди бир уллу ай деп айтып айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Берекетли ай. Оьзюню ичинде бир гече бар, оьзю 1000 айдан сыйлы болгъан деп айтып айтды дей. جعل الله صيامه فريضة. Аллагьу Таала оьзюню ичинде ораза тутмакъны борч этген. وقيام ليله تطوعا. Амма гечелеринде ибадат этмекни буса суннат этген. Таравигь намаз къылмакъ йимик, тагьажжуд намазлар къылмакъ йимик, Аллагьны эсгерип Къуран охумакъ йимик, дуалар этмек йимик. Яда буса гечеги къиямул лайл деп намазлар къылмакъ йимик. Шулай намазларын, гече ибадат этмеклигин сизге суннат этген. من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه. Ким шу сыйлы айны ичинде, ай, шу Рамазан айны ичинде сизге салкъынлыкъ этген, ай, ювукъ болуп турагъан, геле турагъан бир яхшылыкъдан бир хасиятны гёрсетсе, ай, бир яхшы амал этсе, бир яхшылыкъ этсе, оьнге айларда бир борчну этген заманда нечик савап бола буса, шолай савап болагъан ай гелди сизге деп айтды дей. ومن أدى فيه فريضة كان كمن أدى سبعين فريضة فيما سواه. Амма оьзюню ичинде бир борч ишни этген заман, намаз къылмакъ йимик, ораза тутмакъ йимик, оьнге айларда берилеген 70 борч ишни этген заманда савап берилеген шолай Рамазан ай гелди сизге деп айтды дей. وهو شهر الصبر والصبر ثوابه الجنة. Бу ай, ай, Рамазан ай сабурлукъну айыдыр. Сабурлукъну натижасы, савабы буса женнетдир деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. وشهر المواساة, ва гьар оьзюню гьажатлы адамгъа, муъмин адамгъа оьзюню малы булан, къолу булан гьар бир якъдан кёмек этмекликни айы гелди деп айтды дей. وشهر يزاد فيه الرزق, ва сизге дагъы да алай Рамазан ай гелди, ювукъ болду, салкъынлыкъ этди. Оьзюню ичинде Аллагьу Таала ризкъыланы артдырагъан. من فطر فيه صائما كان له مغفرة لذنوبه وعتق رقبة من النار. Ким бир ораза тутгъан адамны ораза ачмагъа тийишли болгъан заманында, вакътиси гелип, маркача намаз чакъыргъан заманда оразасын ачдырса, шону гюнагьларындан гечмекге себеп болур ораза ачдыргъан адамгъа, ва оьзюню, шо гишини жагьаннемни отундан азат этмекге де себеп болур деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء. Ва шо о адамгъа савап болажакъ алай къадарда, шо ораза тутгъан адамгъа нечик савап болду буса, сав гюн бавруна ач этип, сувсап этип дегенлей, нечик савап болду буса ораза тутгъан адамгъа, ачдыргъан адамгъа да шо тутгъан адамгъа йимик савап болажакъ, о ораза тутгъан адамгъа бир де кемимеген гьалда. قالوا يا رسول الله ليس كلنا نجد ما نفطر الصائم. Бу заманда асгьабалар айтды дей, баягъы асгьабалар ярлы яшайгъан адамлар болгъан. Я Расулаллагь, бизин гьар бирибиз булай затгъа гьюнерибиз ёкъ дагъы. Ораза тутгъан адамны ашырар йимик ашыры сувубуз ёкъ дагъы деп айтып, гёресиз чи, оьзлеге де гьарамгъа хурма булан, бир зат булан ача болгъан оразаны деп умут, савап да умут этип, бизин ишибиз нечик болур дагъы дегенде йимик, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорады деп айта. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, бу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: يعطي الله هذا الثواب من فطر صائما على تمرة أو شربة ماء أو مذقة لبن. Аллагьу Таала бу савапны, мен айтагъан, орда эсгерген, оьзю тутгъанда йимик савап болажакъ ашыргъан адамгъа деген савапны, кёп уллу эркин ашлар булан ашатмаса да, янгыз дагъы затгъа гючю етишмейли, бир хурма булан ораза ачдырды буса да, яда бир ичеген сув булан сув ичирди буса да, яда бир уртлайгъан сют булан ораза ачдырды буса да, шо адамгъа да бережек шо сав гюн ораза тутгъанда йимик савапны деп айтып айтды. Бу узун гьадис, къардашларым, узатайыкъ. وهو شهر أوله رحمة. Бу Рамазан ай сизге гелме турагъан деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гьадисин узата туруп, оьзюню аввал, яни башлапгъы гюнлери рагьматдыр, Аллагь ягъында сизге рагьмат этип йибергендир. وأوسطه مغفرة. Амма ортасы буса Рамазан айны сизден гечмекге себепдир. وآخره عتق من النار. Рамазан айны ахыры буса Аллагьу Таала сизин жагьаннемни отундан азат этмекге дагъы себепдир деп айтып айтды. Я Аллагь, шолай болсун дагъы бизге де, къардашлар. Аввалы рагьмат болсун, ортасы гечмеклик болсун, ахыры Аллагьу Таала бизин де, аталарыбызны да, къардаш-къурдашларыбызны да, бары да муъминлени де жагьаннемни отундан азат этмекге себеп болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала бизге де тавфикъ берсин шолай Аллагьны разилигин алмагъа шу Рамазан айны ичинде. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам узата гьадисин: ومن خفف عن مملوك غفر الله له وأعتقه من النار. Ким оьзюню алдында ишлейген бир къулу, къарабашы болуп деп айта, шогъар енгиллик этсе деп айта Рамазан айны ичинде. Ай, ишлейген алдында къулу бар, ишлейген, алдынгы заман булан сёйлейбиз дагъы, къарабашы бар, ишлерин этеген боби, о алдында къул ишлеп тура. Шогъар ким енгиллик этсе шу Рамазан айны ичинде. Нечик енгиллик этип бола огъар? Азат этип къоюп бола ону, оьзден этип къоюп бола гьавайын. Яда буса ишни ола бугюн мунча Рамазан ай тюгюл заманда булай бир авур ишни тапшура эди буса, Рамазан ай гелген заманда бу мени ораза тутагъан адам чы бу да деп айтып, бир мунчагъы бир план салмайлы, огъар шунчагъы ишни этмесе ярамай деп айтып, бир салмайлы, бираз енгиллик эте. Алда тапшурагъан ишни яртысын тапшура, яда буса аз заман ишлете, сагьатлагъа гёре. Шолай алдындагъы къулгъа ким енгиллик этсе, Аллагьу Таала шол енгиллик этген адамдан гечежек ва оьзюню жагьаннемни отундан да азат этежек деп айта. Шогъар гёре, къардашларым, гьалиги заманда озокъда къуллар ёкъ. Дюр буса да, гьали бирев-биревню алдында ишлейген кюю бола. Ай, къул болуп тюгюл, ай, ишге баргъан, теплицалар дей, тюкен дей, запчасть дей, башгъа зат дей, савдюгер дей, базар дей, дагъы бир цехде ишлей, не эте, о цех, бу цех деп айтып берип, шулай Рамазан ай гелген заманда, от звонка до звонка деп бола, шу сагьат етишгинчеге шоланы, боламыса, ай, къатынгиши буса уьйде эрине, яшларына аш-сув этме сюемикен, ораза ачдырма сюемикен деп айтып берип, бир азгъына шолай бир иш береген адамлар енгиллик этсегиз шу Рамазан айны ичинде, тюкенчи болуп тюкени буса, шолай вакътиде сиз гёресиз, маркача намазы вакътисинде адам ончакъы кёп бир узгъулугъу болмаса чыгъып да айланмай къыргъа. Шолай болгъан заманда, оьнге заманда шо тюкенчини сен 7-де йибере эдинг буса, 6-дан окъ йиберип, 5-ден окъ йиберип, маркача болгъунча бир сагьат алда къара гьали уьюнге, къара гьали, аш-сувну гьайын эт гьали деп айтып берип, шону бир гёнгюн алып, юрегин алып, шолай бир алдына ишлейген адамланы шолай енгиллик этсенг, Аллагьу Таала, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан гьадисине гёре, шо иш берген адамдан гечмекге себеп болур ва оьзюн де жагьаннемни отундан азат этер деп айта. Шугъар тергев этмеге тарыкъбыз. Башгъа тюгюл бир иш тапшургъан усталар. Усталаны да нечик де тутгъандан къайры адам шогъар, ай, шу битдирсе эди, битдирсе эди деп, уьй еси шолай сюе иш берген адам. Буса да о уста да сав гюн ишлегенден сонг ораза да тутуп къояр, бир сагьат алда йиберген учун гьеч зат да болмас. Шу Рамазан айны ичинде, иншааллагь, шону баракаты болажакъ, шу ишге де Аллагьу Таала баракат салажакъ, къардашлар. Ва гьадисин узата туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «واستكثروا فيه من أربع خصال». Ва сиз кёп этигиз деп айта шу Рамазан айны ичинде дёрт тюрлю затны деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, дёрт тюрлю затны шу Рамазан айны ичинде кёп этерсиз деп айта. خصلتين ترضون بهما ربكم, оланы арасында экиси алай затлардыр, оьзюню себепли сизин Есигизни рази этежек деп айта. وخصلتين لا غنى لكم عنهما, эки затны айтсам деп айта, оланы сиз этмесегиз, бир докъда чара ёкъ. Гьеч амал ёкъ оланы юрютмесегиз сиз деп айта. أما الخصلتان اللتان ترضون بهما ربكم, амма оьзлени этсегиз сиз, сизин Есигиз Аллагьны рази этежек затланы айтсам экисин де деп айта. فشهادة أن لا إله إلا الله وتستغفرون. Сиз иман шагьадат гелтирип, ла илагьа иллаллагьланы, иман шагьадатланы кёп этежексиз деп айта. Шоланы кёп этерсиз деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. وتستغفرون, ва астагъфируллагьланы да кёп айтасыз деп айта. Бираз, къардашларым, мен язып да къойгъан эдим статуслагъа эслеп турмакъ учун. Шу Рамазан айны ичинде не затны лап да кёп этсек яхшы деп сорайгъанлар булар. Муна эки де зат. Ла илагьа иллаллагь ва астагъфируллагь. Ла илагьа иллаллагь. Аллагьны бирлигин, Аллагьны бирлигин токъташдырагъан. Къуллукъ этилинген гьеч зат ёкъ, бир Аллагьдан къайры деп айтып. Ва астагъфируллагь деген сёз де Аллагьдан мени алда этген гюнагьларымдан гечмекни тилеймен деген маъна. Муна шу эки де зат. Енгил, ону билмейген адам ёкъ. Айтып болмайгъан адам ёкъ. Бир тилкъав адам болмагъандан сонг, акъылсыз адам болмагъандан сонг, ла илагьа иллаллагьны да, астагъфируллагьны да, къардашлар. Шу эки де затны кёп этерсиз деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къардашлар. О саялы бу Рамазан айны ичинде оьнге заманда йимик бизин Къуръанларыбыз онда тахчада, полкада болма тюшмей. Яда буса бирев бир тамгъа илинген кюю бола, гьюрмет этип Къуръанланы, дагъы къутугъуна салып, яда буса бир шкатулкагъа салып, яда буса бир торбасына салып, ондан чалмасына ярамай, къардашларым. Рамазан айны ичинде Къуръан болма тарыкъ алдынгда стол уьстюнде. Зугьанинг де болма тарыкъ къолунгда, счётчигинг де болма тарыкъ бармагъынга илинип, Аллагьны эсгерлеринг сугъулуп. Гьар заман гелмейди, къардашларым, Рамазан ай. О саялы ла илагьа иллаллагь, астагъфируллагь. Ла илагьа иллаллагь, астагъфируллагь. Ла илагьа иллаллагь, астагъфируллагь. Къардашларым, шуну бир мезгил тутуп, гюнде оьнге заманлар йимик этмейли, къолай этип, къолай этип, къолай этип, бираз шу ибадатгъа берилмеге къарайыкъ шу Рамазан айны ичинде. Шу эки де зат булан сиз Аллагьны разилигине етишежексиз деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Амма алай затлар, оьзлени этмесегиз сиз бир де чара ёкъ, ай этмесегиз бир докъда ярамайгъан затлар буса деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, فتسألون الله الحاجة وتعوذون به من النار. فتسألون الله الجنة وتعوذون به من النار. Эки затны Аллагьдан тилерсиз деп айта. Женнетни тилерсиз Аллагьдан деп айта. Ва Аллагьым, сени булан жагьаннам отундан сакъланаман. Аллагьым, сен бизге женнет бер. Аллагьым, сен бизин жагьаннамны отундан сакъла деп айтып, муна шу эки де затны дуадан да айырмассыз деп айтып айта. Гёресиз, Рамазан айында нечик дуа этсек яхшы экен деп шуну сорайгъанлар бола, къардашларым. Лап да этилинмеге тийишли болгъан дуалардандыр, къардашларым, Рамазан айны ичинде дагъы: «Аллагьым, сен бизге женнет бер, Аллагьым, сен бизин жагьаннамны отундан сакъла», — деп айтып. Аллагьны эсгергенинде буса, ла илагьа иллаллагьланы кёп айтып, астагъфируллагьланы кёп айтмакъ, къардашлар. Озокъда, башгъа затны этме ярамай деген маъна тюгюл. Дюр буса да, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю шугъар бираз тергев этдирген, шу дёрт де затгъа. Ла илагьа иллаллагьгъа да, астагъфируллагьгъа да, «Аллагьым, сенден женнет тилейбиз, Аллагьым, сени булан жагьаннамны отундан сакъланабыз», — деп айтып берип, гьакъ кюйде шуланы тилерсиз деп айта. Гертиден де герти, къардашларым, биз нечакъы амал этсек де, миллионлар керен Аллагьны эсгерип, ла илагьа иллаллагьланы айтсакъ да, астагъфируллагьланы айтсакъ да, нечакъы минглер булан салаватлар салсакъ да, къардашларым, Аллагьу Таала болуп бизин сакъласа тюгюл эсе жагьаннамны отундан, гьеч зат ёкъдур, къардашларым. О саялы Аллагьдыр рагьмат этеген, Аллагьдыр женнетге гийиреген, Аллагьдыр жагьаннамны отундан сакълайгъан. О саялы Аллагьгъа ялбарып, шу дуаланы кёп этмеге тарыкъ. Шолай дуалардандыр дагъы биз этеген дуа. «اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار», — деп айтып берип, таравигь намазларда. Сиз гёресиз, таравигь намазларда юрюйгенлер. Гьар таравигьлар къылгъан заманда арасында: «Аллагьым, сенден биз женнет тилейбиз ва жагьаннамны отундан сени булан сакъланабыз деп айтып берип, шо таравигьлагъа биз гьаракат этсек гелмеге, къардашларым, уьстюнде турсакъ таравигь намазланы, дагъы болмагъан заманда шо таравигьланы арасында сама шолар охула, къардашларым. ومن سقى صائما سقاه الله من حوض شربة لا يظمأ بعدها أبدا. Бу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисин тамам этегенине къарагъыз, къардашларым. Ким бир ораза тутгъан адамгъа сув ичирсе деп айта. Гёресиз, баракалла, бизин жагьил уланларыбыз шунда постгъа чыгъа гьар гюн. Дагъы огъар мен айтып тюгюл, башгъасы айтып тюгюл, оьзлерден арив идея гелип, жагьиллер арив савап къазанып, ёлавчу бола, къырдагъы адам бола, ай, уьюне етишип болмай турагъан адам бола, бар халкъ финик де, хурма да, оьзю сув да алып чыкъмай. Шолай бир чарасыз адамлагъа арив заманында ораза ачдырайыкъ деп айтып, жагьиллер чыгъып арив сув уьлеше Рамазан айны ичинде, хурмалар уьлеше. О болсун, уьйдегилер болсун, башгъалар болсун. Ким шо ораза тутгъан адамгъа сув ичирсе деп айта, ораза ачагъан вакътисинде сув узатып, сув берип, сув ичирсе, шо адам мени гьавуз булагъымдан ичежек сувну деп айта. Бир ичмек булан гьеч къыямат гюнню ичинде дагъы бир керен де сувсап болмай кюйде деп айта. Ай машалла, ай машалла. Ёкъму, къардашларым, Рамазан айны ичинде къуршалмагъа, гиришмеге, этмеге тийишли ишлер? وروي عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال: إذا كان يوم القيامة, къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала оьзюню къулуна бу Рамазан айны ичинде тутулагъан оразагъа берилеген савапгъа къарайыкъ биз. Нечик гече Аллагьу Таала, бугъар къарайыкъ, тергев этейик, къардашларым, къурушдуруп къарайыкъ. Къыямат гюн болуп, Аллагьу Таала оьзюню бир къулуна яхшылыкъ этмеге сюйген заманда, къарагъыз гьали, магьшарны авлагъында паланны уланы палан яда паланны къызы палангъа оьзюню китабы бериле тура, дюньяда этген амаллары булангъы китабы бериле тура деп айтып берип, къычырып да айтып, وقال له اقرأ سرا, ичинден охуп къой деп айтып айтажакъ. Бар халкъны тергевюне бакъдырып Аллагьу Таала, иш ерине етишген заманда ичинден охуп къой деп айтып айтажакъ. Шо къыямат гюн, къардашларым, барыбызгъа да оьтмеге герек ери шу. Аллагьу Тааланы алдында гьар язгъан амалларыбыз сол якъ, онг яныбыз болуп, шолар бизин китапларыбыз алдыбызгъа берилежек. Аллагьу Тааланы алдында, халкъ алдында бизин этген яхшылыкъларыбыз да, этген яманлыкъларыбыз да бары да аян болажакъ, къардашларым, Аллагьу Тааланы алдында. Амма тек, къардашларым, Аллагьу Таала рагьму этме сюйген заманда бар халкъгъа да айтып, паланны китабы бериле тура, гьали ону гезиги етишди деп айтып, ичинден охуп къой деп айтып айта. Бирев де эшитмес йимик ону этген яманлыкъларын. Гюнагьсыз адам ёкъ чу, бир пайхаммарлар, элчилер болса тюгюл эсе. Малайиклер гьатта ажайып болуп Аллагьу Таалагъа сорар деп айта: إلهنا، هذه عناية لم تسبق لأحد من العصاة. Есим Аллагь, я бу къулунга сен этип къойгъан яхшылыкъ мундан алдагъы бир асси адамгъа да болмагъан эди. Бир асси адамгъа да айтмагъан эди. Гьалиге ерли бугъар этип къоягъан яхшылыгъынг сен деп айтып айта. Сен чи асси адамны да азапгъа тутаман, яллатажакъман деп айтып от булан, шулай ваъданг бар, Аллагьым, деп айтып берип, малайиклер ажайып болуп сорар деп айта. فيقول سبحانه وتعالى, Аллагьу Таала айтажакъ дей: «Гьей мени малайиклерим, мен ону яллатдым дюньяда ачлыкъ булан, сувсаплыкъ булан, исси гюн Рамазан айны ичинде. فلا أحرقه اليوم بالنيران. Бугюн буса бу асси къуллагъа онгаргъан жагьаннемни ичинде мен ону яллатмасман. Неге? Неге тюгюл эсе, дюньяда ол ач да болуп, сувсап да болуп, ичи яллады о адамны. Мени сынавумдан чыкъды о мени къулум. О себепден мен огъар ичинден охуп къой деп айтып айтгъаным. وقد عفوت عنه وغفرت له ما سلف من الذنوب والعصيان وأنا الكريم المنان. Яхшылыкъланы берген, чомартлыгъы болгъан Еси менмен, ва мен шону алда этген гюнагьларындан багъышладым ва гечдим деп айтып берип, Рамазан айны ичинде ораза тутгъан адамны гьатта китапларын охутмайлы, ичинден охуп къой деп айтып берип, шону этген гюнагьларын, асси ишлерин аянгъа салмайлы Аллагьу Таала женнетге гийирер деп айта, къардашлар. О себепли гёрегиз, гёрегиз, эртен намаз болуп, таравигь намазлар болуп, гюндюзлерде тутулагъан оразалар болуп, биздеги хасият бар да ерде бардыр ол хасият. Бая биринчи гюнлерде уруна адамлар оразагъа деп айтып берип, сонг артда экинчи, уьчюнчю гюн магъа къыйын тийип къалды, вай, магъа олай болуп къалды деп айтып берип, оразаны тутуп болмайман деп, шайтан да арагъа гирип, муна шулай-шулай тюрлю затлар булан оразаны йиберип къоягъанлар бола. Сонг да сен бир-эки гюн таравигьлагъа гелип, ай, авур болуп къалгъан эди, кёп ашап къойгъан эдим, олай этген эдим, булай этген эдим деп, ораза ачылгъан заманда яйылып къалагъанлар бола. Муна шу барысы да бизге шайтан гелтиреген пикрулардыр, къардашларым. Шулай затлардан сакъ турайыкъ. Шо газгъа басгъан кюйде турмагъа тарыкъбыз. Неге, Рамазан ай битип къала турмай чы. Рамазан ай янгы башланып, бир жумасы гетип тура. Шу Рамазан ай битгинчеге биринчи гюнден башлап салынгъан бизин бойнубузгъа алгъан ишибиз, мен шуну, валлагь, шу таравигьланы да къоймасман, оразаны да тутарман деп айтып берип, шуну яшавгъа чыгъармагъа тарыкъбыз, къардашлар. Иншааллагь. Неге тюгюл десе, من أفطر يوما من رمضان من غير رخصة رخصها الله له ولا مرض لم يقضه صوم الدهر كله وإن صامه. Эгер де гиши оьзюгер башгъа Аллагь берген рухсатлыкъ, енгиллик де ёкъ, авруву ёкъ, къартлыгъы ёкъ, башгъа урусу ёкъ, инвалид тюгюл, ораза тутуп да бола туруп, инсан шу Рамазан айны ичинде бир гюнню оразасын, бир гюнню оразасын ачып къойса деп айта, болагъан гюнагьын эсгермеген заманда янгыз, гьёкюнюп шогъар бир йыл ораза тутса да, шо бир гюн Рамазан айны ичинде ачгъан оразаны савабына етишмежек деп айта. Бу савап ягъын алгъан заманда. Амма гюнагьы буса, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къырыйына гелтирер деп айта бир жагьил уланны, тангала къыямат гюн бизин терезелени къырыйында, «Я мустагъас, я мустагъас» деп айтып берип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан бир кёмек умут эте туруп. Гьадис бек токъташмагъан буса да, къардашларым, кёп китапларда бар эсгериле туруп, эсгерейим шо ораза ачгъанлагъа болагъан акъубаны гьакъында. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къарап бугъар, жагьил улангъа, дагъы оьзюню умматындагъы адам деп айтып берип, бугъар бир языгъы чыгъып, кёмеклешме сюйген заманда, бу заманда малайиклер айтар деп айта: «Я Расулаллагь, билемисен, муну кёп уллу давучусу бар», — деп айтып берип. Муну алдына, артына ура туруп, токъалай туруп, шулай гелтирежек деп айта бизин терезелени алдына. Гелтирген заманда Пайхаммар алайгьиссалам языкъсынма сюер огъар деп айта. Бу заманда «Къуран охуп билемединг?» — деп айтып сорар дей бу яшгъа. «Биледим, унутуп къалгъан эдим», — деп айтып айтар дей бу жагьил. «Ай аман, не бек яман амал этген яш болгъан экенсен», — деп айтып берип, не Пайхаммардан бу яш арчылмай, не малайиклер бу яшдан арчылмайлы, не зат буса да Пайхаммар алайгьиссалам бугъар бир рагьму этме сююп, Аллагьдан ялбарма сюйген заманда: «Сен билемисен, муну давучусу кимдир къаршы алдында токътагъан?» — деп айтып айтар дей Аллагьу Таала. Муну давучусу чу Рамазан ай. Бу Рамазан айгъа да етишип, Рамазан айны гьюрметин де этмейли, оразасын да тутмайлы, ибадатын да этмейли, сюйген кюйде тургъан улан деп айтып айта. Валлагь, мен Рамазан ай кимге давучулукъ этди буса, кимге къаршы турду буса, шогъар шапаат этмеге де, Аллагьдан тилемеге де болмасман. О давучу булан мен къаршы турма болмасман деп айтып берип, бугъар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам арт берер деп айта башлап. Сен арт берген адамгъа мен де арт берермен деп айтып, Аллагьу Таала да рагьму этмес деп айта, къардашлар. Себеби, гелигиз, уьйде жагьиллер болуп, уллулар болуп, онна бара, охума бара, школагъа бара, ишне бара деп айтып берип, Рамазан айны ичинде биз гиччиден берли яшларыбызгъа уьйретип, ичине сингдирип уьйренейик. Рамазан ай гелди, Аллагь оразаны борч этди. Рамазан ай гелди, Аллагь оразаны борч этди. Ишинг енгил эт, аз эт, эки бёлюм эт, бир гьилла булан кюйлеп эт. Тек, къардашым, оразаны, Рамазан айны ичинде оразаны къоюп, оразаны ачып, спортсмен бол, башгъа зат бол, шу оразагъа етишген заманда Рамазан айны ичинде ораза булан иш тутмагъа тарыкъдыр. Аллагьу Таала тавфикъ этсин Рамазан айны оьзю айтагъан кюйде оьтгермеге, къардашларым. Оразалар булан, ибадатлар булан, Къуран булан, астагъфируллагь булан, ла илагьа иллаллагь булан, дуалар булан Рамазан айны оьтгермеге сизге де, бизге де, бары да муъминлеге.